Na im me I come ask am say, why all of us go pay 100,000 naira sake of say your husband, he wan do 70th birthday? Shey na all of us marry am together? Hey, when her mama die, she collect money. Her papa die, she collect money. Her mama mama die, she collect. You remember when she talk say she wan turn her mama mama dead body? Mama, you too talk. Na you be Glo wey dey dash me credit anyhow. Imagine, 40-year-old dead body. Why you dey laugh now? Na true, abeg bring your money. Mama, I no laugh. No be you, jare. Na some aproko customer dey here wey dem no dey mind their own business. Wo, I never even begin to give you her gist. Glo Amebo. Get five times your recharge to call all networks. Recharge with *555*PIN#. Make I sell my market finish first, eh? I go call you back. Oh, oh, oh. Glo Unlimited.